ngejuk, ané megak aja. Begitu kal majalan, cik. Apa tuh? Tai kuluk ngakak. Wéh. Paling hijau deh. Nyén? Wéh, paling hijau deh. Saya kesulitan kangin. Kok hijau? Saya kal ngauh. Bocah, yang kayak ngangin ngauh mah. Idupé pang nawang kangin ngajak kauh. Kangin, tengah, kauh. Lekad, idup, mati. Kéngkén bener raga berbuat dalam kita diberi kesempatan hidup ini agar bermanfaat bagi bangsa dan negara. Aja. Buka jangan jani lantas. Ini berjaga, ini pura. Ada di sisin pasar. Iraga dadi parekan. Kéngkén raga dadi parekan ada di sisin pasihé agar iraga bisa bermanfaat bagi segara. Kéngkén contohné to? Karena pasihé segara wé liu gunane kamen kauripan i manusa. Yo. Sakadi dini perlu iraga kéngkén kreatif raga cekadi raos ké nganggo bukti né kéngkén. Dija gunan manusa, segara kamen i manusa. Betul. Yén i manusa ngaé dedaaran. Macam-macam, ah. Misi uyah. Misi uyah. Dija tekan uyah, pasih. Pasih, kan. Kalau sayur tanpa garam, Ini ledek. Oh, pas. Nah, medaar nasi. Misi bé. Ah, bé. Bé itu uling dija tekané? Uling di pasih. Uling segara. Nah, makané liu manfaat segara ini tapi manusia. Liu ada bé di pasih. Ada bé lumba-lumba. Ada bé cumi-cumi. Ada bé cuma-cuma. Cumi-cumi. Cuma-cuma. Yén maan bé saya cuma-cuma. Adi bisa di pasihé liu ada bé. Oh, yén nonton apa orang kagak sih kan? Nah, kena pican wifi. Sing. Pasih lah, luas. Sing. Sing. Wah, apa tuh? Adi bisa di pasihé liu ada bé. Ah. Karena di pasihé sing ada mé. Coba ada mé, jadi di pasihé di duur méja, das. Tekan oto. Kéngkén carané ngalih bé, dong dadi dah. Pasih raga aja. Ngalih aja cara. Jangan kita sekali-sekali mencari ikan dengan menggunakan bom ikan. Karena tidak saja membunuh induk-induk daripada ikan tersebut, sampai nenek moyang cucu buyutnya bahkan karang Rusaknya. Akan bisa rusak dan bisa menghambat kelahiran, kelahiran. Jangan pakai bom dan jangan pernah memakai pencar harimau yang dipergunakan oleh nyama-nyama di Ijoh di luar negeri itu. Pergunakanlah pancing. Aduh, tuh, teknik itu. Dia perlu. Apa pancing? Dia sing nawang pancing. Yén pidan jaman Belanda, yén nak mancing langon mati. Oh, biasa betul. Jani jaman serba milenial, jaman serba digital, serba modern, dipuan cang mancing nganggon hamburger. Apa? Hamburger. Akan burger. Nawang hamburger. Hei. Ada, ada yang tanya. Ada. Hamburger makan. Oh, betul. Pas, Boy. Yang menjadi kan besar saja. Nengok. Nengok. Mémén bé. Mémén bé. Banyak anaknya dah tu. Jana. kéto. Bi, buahné mai bonék. Wéh. Mesiot ini. Belah juta. Lengok bibit, Bi. Oké. Metakon ya. Oké, metakon. Hai, Pak Lawit. Ini hamburger, sausnya mana? Nah. Bé, milenial. Bé, milenial. Lain mancing. Lain mancing. Sing, sing. Sing lain. Teknik memancing pang liu maan bé. Apa carané? Apa déwasané ada? Ngalih damar sendir. Lén pidan damar sendir, kan? Pang kuda jadi kan damar sendir. Nah, pokoknya itu, kan. Oh, begitu, ya. Ngalih damar sendir, man. Nawang damar sendir. Nawang. Yén damar ngisi baterai itu madan damar senter. Iya, damar sendir. Damar sendir, alih gelas. Isin yéh, di duur yéhé, isin mis. Misi lantas kapas. Yén kal majalan mancing, oh, nuju petengé, boleh. Ini sama, ya. Ini sama. Sinar damar sendiré bah kauh. Artiné angin teka ning kangin. Bah kauh. Angin teka ning kangin, supaya kéné kauh. Nganggo ben 5 menit, Ben. Sinar né bah angin, berarti sebaliknya. Angin datang dari barat ke timur, berarti bé, tuh, angin. Jam 12 peteng, mati damar sendiré, berarti listrik lah. Cek, cek, kan. Berarti gumi peteng, berarti gumi peteng. Ci bo mancing. Alih kurang ini. Lima panas eh. Modal. Dia semua lah. Ibu San sudah membayar sih. Ijo ibu Pak Ulun suhun titiang. Bapak Nyoman Suwarmo datang beliau jauh-jauh dari Buleleng ingin menengok teman-temannya, rekan-rekan. Ada siapa? Sopir. Halo, Paman. Ingin nu minta kepada galak. Artinya apa? Kita sebagai junior partner beliau, itu raga kanti bang pipis, bang harta brana, delok ngogel, bener, mari itu demen. Manira, suwa darmaning dadi parekan, ya, dan dak nangkil, nangkil. Ya. Rikalané Ida medal. Lantas kayun Ida makenyem. Kénkén cara madué ulung di lambén. Dumilah angawé tukang ikang ngerah. Jak jengniang, jengniang. Waning semeng cokor Déwa medal, tangkil ati titiang parekan maka kangé. Menawi wénten tel paucana, lurus titiang, titiang. Oké, lurus, lurus. Sapunapi atur? Kinawit sapunika salah. Paman Nyawut, itu masih paman. Tan bina wirkadi karti kemasa. Tan bina wirkadi akasa tangkep yamang dening mega. Galang mapadang guna. Suka cita kayu ngelah. Ané maka awinan sing lélé. Ari sumeton gelah. Unduk penangkilan cangé napak tiada Jakarta. Né pinaka cihna. Unduk pangobatin pamané Jakarta sing sungsung kaping gelah. Ané kaping lima. Majeng ring Ida Hyang Agung, majeng ring Ida. Ané kaping lima. Ané pinutan sing lélé. Majeng ring paribaran ring jagat. Wala. Dadi pangidih gelah. Mogi wastu. Sekayang-kayang sing suud-suud bakal pembantu paman. Mirib sing ada tongos papan gelah tongos gelah. Mirib paman ajak gabung. Apa maka hawin? Sumekan baos gelah di mana juga. Pan presiden paman tangkil ajak gabung. Nang mai para hadirin dalam. Terus. Titiang. Itu masih kamu. Nggih, titiang. Sing lawas gelah rapi lagi terawan ya. Mirib paman ingat. Ritatkala ketemu ring payudan ring pasukumaran kerajaan. Mumet lantas diabisan. Maka utamané pawestri. Wiswayu. Luir kadi sekaring. Murub wangi sukan ring sira. Ri sampun ni Cokor Déwa mulih kang rabi wit saking sayembara. Nyangsan-nyangsan ngweweh baktinipun di panjak wani kami. Ring wénten I Ratu marabian luir sakadi Ida Sang Hyang Wisnu. Sinareng olih Ida Betari Sri. Wah, jegég bagus sejak mesana. Jadi. Kadi rasa sing pinuji caya dak damel suba kadi rasa. Kalau ini, mirib cai suba ingat. Unduk apa baos gelah. Pang prasida maseselah ditu di posisi. Unduk dari hita karangga kalawan sakti. Itu pesanan sakti. Oh, karo raos, karo kéngkén ban jani. Iraga pangrungu. Sekian mula ciptaan Ida Sang Hyang Widi. Anak sapunika. Utamané ring Segara Kerti. Nggih. Cai nama. Parang kawigunan icang segara ring posisi suba maseselah. Aduh, sampun. Nggih. Pertama, do pesan kanti lakar itu. Unduk entik-entik kanti di posisi. Kawigunan icang nama. Ritatkala Roh Bagong itu kraman gelah panjak lahir benika lakar kering benika. Kaping pindho, ada ya i mina, ada ya i guru. Iya. Itu tuah tongos ya lima taluk. Pang prasida liu lah nyaman. Wekasan. Ibu nego kraman lah panjak lah. Prasida lakar liu. Né utama masih posisi nyadén pasih. Pinaka tongos manjang sané malih. Yén suba gadang asli setelah panjenengan patut bisa. Genahipun para yowana banjar dulu né bakal ngelali ngeliang. Nah, begitu sih menambah pendapat. Menambah. Iya, nak mau kan? Oh. Iya. Asik. Betul. Tapi satu sebelum mencari yang masalah buat. Ada sebelah kisah lawan yang. Sing ada apa. Anggané tan mari kumiati, sing nawang kumiati. Pemrajan sing ada, banten sing ada. Ya, banten. Ya, mana titiang yari pastika sampun mrika ring taman. Nah, inggih, duaning puniki sampun galang Ida Sang Hyang Baskara. Nggih. Apa buin nuwun parasturi, pastika ngalih buku sampun mriki. Inggih. Terus. Kamu nanya. Bener-bener takonin gitu kesal pamané. Justru titiang tangkil mriki jagi nakénin iraga. Dituni. Dituni. Kalau ndak salah saya menebak, ragan Ratu pakai drel warna merah, benang kelod. Ya. Kejap, Paman Supadma ke tangga. Nah, kronologisnya seperti ini. Titiang uli tunian nak paling rendah ida apa? Panggih titiang uli tunian rasa-rasa sané negak motor ril warna barak. Ané lanang bokné sebahu, kulitné gading, ganteng pakai helm. Berboncengan cewek seksi. Rambutnya panjang, beribodeng, misi mesimir barak. Simir barak. Simir barak. Pakai baju kebaya, sing celana. Maksudnya sing celana tu pakai kamen. Oh, nganggo kamen boleh. Makanya. Nganggo kamen boleh sing celana tu. Celana. Kamen boleh sing celana. Contohnya seperti ini. Ida iraga mriki, ada yang cewek begini. Kok jadi mangku? Saya aja. Ada udah bangun jam pakai. Luput. Di perempatan ini ada cicing lewat. Langsung rem. Iya. Ada cewek. Belakang jelas. Ida Dwagung gitu. Lo lewat, motor ngegas gitu. Gitu. Ida Dwagung. Hah? Ida Dwagung. Sepertinya begitu. Kita nggak bisa. Asal berikut, kita pamit dulu ya. Tapi, lanang-lanang, udah kénten. Lanang-lanang, pokoknya dia, Bos. Betul kan, tidak ya? Nah, lanang-lanang, udah kénten. Yén di puri. Begitu? Kénten, kénten. Yang kita wis semua kénten. Yén dirawin kadang mula parekan saya. Yén sing ada muka itu, kapan ya akan masuk itu? Ya, budaya dia. Dia tahu, dia tahu. Nih. Ampun, nang, nang, lanang tadi mangkin belum kénten. Kok gitu ya? Ini masih nulis itu kok gitu? Nulis itu ya. Oh, yang mana? Minum cuma ngewel. Ya. Cai. Yén bibit wani tatkala ngelah medal. Nujoh yadi. Kenyum manis itu kan. Kalau bukan galang semangat. Ya, bukan galang semangat. Oh. Bukan sing isi-isi. malu. Amai malu. Jelas kan dari Pangda aja waktu. Hitam nih, Man. Eh, oyong. Eh, tadi dia. Ya, udah juga. Aku dia, Man. Yén dini tuan tatkala jaman, semitané manis uluk kapian. Wala, uling semengan, sari ngiring yadi, kemudian semitan yadi. Berarti kau bertaruh kapian. Sekar mangké, kan sebenarnya. Iya, aku udah ngiring kok. Oh. Oh. Sira datang kita. Sira datang berarti. Apa, apa? Sakitnya di sini, tau. Wih, gelah sing mapisalah. Sakitnya di sini. Kéwala carané kéngkén, kéngkén menurut. Sakit itu kali dia mau kénten. Tegak motor cerit. Ajak Pak Man Sumpah mau ke Padang Lalang. Motor cerit merah. Wih, yén Pak Man Sumpah mau buka ing mobil aja. Sing yo tawang-tawang. Wih. Kawit gelah kisah kelawan yadi ditu. Kadi asan wénten mari duit. Dong ada hawana temu mai gelah ngruruh tiang. Jangan peduli nak lanang-lanang lo kénten, makin dia peduli ngaku, dia ada bidadari, kénten sama dewa, di luar ada cewek. Limo. Wéh. Layah tanpa tulang saja sing kéweh kan gitu, Kak. Kéngkén dadi bangun raos. Nggih. Ya, Gong. Yén sampun beli tan suka kantun ngayunin titiang rabi, sampun titiang kepotang di kiri, ulian titiang balik, bawa balik dari kampung titiang. Ya. Ampun, kijap-kijap, apa dia, ya? Ya, udah semua itu. Cai nyuang kéwala ilang tadi sih. Ya. Pemangku yang. Pemangku lagi. Ceritané. Mangkin-mangkin dumun nih. Sampun Déwa jag berarti kami beli luar kaki aku ring Pak Undang. Yén puniki wicarané, pastika wénten panjak. Pastika wénten parekan sané mangkin yang Déwa sampun. Yén panjak sané matur ring titiang, titiang, kapan titiang pacang lega? Niki pas sakala parekan sayang niki sané matur ring titiang, titiang. Parekan sayang niki. Eh, tiang, sing ada lé. Alih jalan sini. Lah. Kawin. Kawin. Eh, ayo kira mana? Ini ada. Wah. Nah. Dalam berdua kali bin tengah bin pesu. Kau tahu ayo kan. Ya. Udang mau dijanteran. Pica. Ican nyelah. Sabut, landang. Pica. Pica. Ngaku jaga. Pica. Landang berwibawa. Abra. Roh. Itu ngaku-ngaku bisa. Mulu parekan gelah. Yén nyaman sini, Jo. Éné. Éné. Yén cai makejang soroh lantang. Eh, éné permisi. Gelebu. Eh, nawang-nawang. Udah bisa bener nih. Makejang soroh lantang, sampun nyapu jagat. Betul. Lalu, lalu. Yén bungut cing. Madingah, madingah. Madingah, madingah. Boleh. Madingah. Boleh semitan ya. Garuda karo bukan ya kita pilihan. Ulian bungut. Madingah, madingah. Kadung-kadung cuma. Hah? Matur jani. Kéngkén carané tepuk Paman Dunia. Ané atur di ajeng lah. Ampura sané atur di tiang iwau. Iya. Pipi. Pipi mara. Apa né orang beli mara atur di situ? Ida Dwagung Gedé, semengan jani, majalan, tegaan motor selir merah. Ngajak Pak Man Supadmo ke Padang Galah. Ané cewek, bokné gading, mencegi bonding. Pas! Ya! Pantes sedang ya di. Ada kayaknya lah. Ada dulu. Saya nama dulu. Apa nih? Puniki pusaka puri Buana Sari né. Sané Jayanti Dukis Wayabala rika ring Jemer. Ah! Yang ke Jemer. Mulih lantas Ida Yadi angin tekonde. Gawat jauh-jauh. Ulian ke bibir. Dadi jelema. Abi rasa gunung tugel geladuan sebonsar. Cai dek nyaman di tengah nih. Lanjut. Mangan. Mangan. Puniki keris simbol Trimurti Brahma Wisnu Iswara, muncuké tunggal, rainé kalih, wenang macut Sang Hyang Atma, dané beli. Wayah, wayah. Ya, ya. Yén kéto atur ciné, tulia cai ngaé bangbang, kewala cai lakar murgen. Sudah. Ulian pelih pungut ciné kan. Ngadu apa sama dia? Cukup atman cai lakar bacut. Mati. Mati. Oke. Stop, stop, mati. Sing milu, sing milu, sing milu. Nunggu, nunggu. Ha, kamu kenapa? Eh, Paman, kalau jadi ke bibir, bener apa orang diajak boleh ngerai. Dia pakai senjata nih. Sing dadi ulian ke bibir lakar buang baong cing pekan. Yén suba pesaya ke apa terus? Dwagung. Wénten atur titiangé wau sakadi punika ring Ida Yari. Nggih. Nénten wénten sayuwakti asapunika. Titiang atur sakadi punika wantah nyugjogé kayun rabin Cokor I Déwa. Ternyata, malu. Ulian ke bibir, uliannya mati, uliannya pat bawangnya gedé-gedé. Nénten. Puniki sampun macikna Ratu Dwagung. Wénten bisik-bisik tetangga tentang kehidupan kita bersuami istri, jangan terlalu dibubu. Ini nah. Nang bener-bener matur. Tapi yadi, bang sirna branting yadi. Inggih. Bareng lah, bareng itu. Tenang, tenang. Inggih, Pit. Swastiastu, rahajeng rauh, Ibu. Siap, kirim. Eh, Parero, suhun-suhun di dia. Wénten Ibu, wénten Pak Nyoman, Pak Padma, wénten Gus Haji Apel, biasanya. Wénten Pak Kim, kiri bangku. Yang main deh. Dari jam 3. Kéngkén mata sujatiné bener, Paman Malik. Dan yang pati kacau, gitu. Ya. Iwau wénten titiang matur sakadi punika, sayuwaktine nénten wénten. Titiang matur punika, cek. Ternyata Cokor I Déwa wénten masih mempunyai rasa cemburu. Itu bertandanya ada cinta. Sing dadi lén nganggon paman. Dikéto-kéto nganggon paman matur di ajeng gelang. Saling orang titiang, atur titiang di aku, riku ku, dangkalan. Terlalu ekstrem. Buat apa saya mengotori mulut saya dengan pembicaraan yang tidak benar? Saya calon mangku loh. Sampun makenyem yari. Nah, kéngkén sujatiné. Apa tujuan sini? Titiang wantah juga, tapi tresnan Ida Yari ternyata. Ida Yari nak batas tresna ring Cokor I Déwa. Ternyata. Sira malih nyaga yén ten titiang para-para Cokor I Déwa. Dadi, tetujon jani sing ada lén. Mula ngelah ngadi-adi, madan cerita. Cerita pinaka cihna yadi. Betul. Inggih, Man. Nyoman. Ajak nyakan, Man. Eh, sedang belum beli. Hah? Kami di lapangan tuh. Apa? Mangan kami. Kami mau lah, tebih ya. Kondangan. Kami beli mau parisudan. Beda aja dari mangku kami. Apa itu? Mangku kan, Man. Ah! Makan ya. Ayo, ayo. Milu. Milu, milu. Di sisi. Amin. Ada dari sisi yang ya. Amin. Déwa sampun miragi wau. Indik gegonjakanipun parekan Ida Déwa. Sayuwaktianipun wantah nyucuk angan Déwa, nyucuk angan. Mangda beli pastika tatas uning malih. Unduk kasayuwaktian. Napi nggih patut sami. Yan pirang-pirang beli, ritatkala wong pawestri kalembok dening canitra, wastika krurekar bantu wekadiané pakenang. Kémaon, nika wantah sami acep-acepan. Yan Déwa nénten canitra tatkala parekan saking minab luir tadi. Napi wastani tresna sami acepan beli nénten maparingan. Wénten taler pitunas titiang niki. Pinunas Déwa. Sayuwakti kénten wénten taler saking. Inayang Déwa nyingal. Ritatkala rahina sekadi mangkin, wénten Ida Sang Hyang Baskara Dipati punika ring alas. Wantah asapunika nunggil tresnan ring ajeng. Awit kapertama beli nyingal Ida punika ring tetamanan jagat. Drika sampun upacet ring sajeroning ladyanan. Ring sajeroning kayun. Yén dados pinunas beli, inggih liling patudung Widi. Mangda beli kalawan Déwa nénten prasida katiba dening pati. Mangda selantar jagat Déwa kalawan Gusti. Suksma. Niki sampun sané ajak. Dumadak nénten penyo Ida Sang Hyang Pramokala. Mawas nénten yang niki. Napi malih sané mawinan beli ngruang nganiro niki ka tetamah. Wénten baos Ida Ibu. Wénten jani pisan percaya. Ngiring-ngiring tangkil. Ento kantun Cokor Déwa Betara, pamangkin Ida Hyang, pasasanian iriki, ring yang angkat-angkat, kaya apa? Yén namané gelah ngaksi. Yadi Radén Jaya Manu. Tetekan yadi Diah Purbasari. Paling tanpa perlu. Presida lalu rapi-rapi. Sing nyaneng ranayang riang pada satuan. Nénten Ratu kémaon madué pikayun bangga kadi mangkin. 5 yuta akéh panjak Cokor Déwa, wong puri sami ngrasa kagiat sami ingat kawéntenan kalipayan, kawéntenan pamargin Ida Hyang. Benar, Paman. Pamekasan. Yan di pelanan jani, beli merasa ngayu bagia. Mapan I Déwa sareng kalih prasida nglarang ucap riaka asrama. Awak iraga. I Déwa kadén suba nawang. Di pelanan jani, beli diolah I Déwa. Mapan I Déwa suba madan pragat alaki rabi. Yén alian beli di catur asrama, malunang Déwa nglarang ucap riaka asrama. Aksamayang titiang. Puniki wantah tuah pamargin titiang. Inggih puniki sampun nangani kesadian Rama. Dados titiang nglampahi. Kémaon, sané mangkin, minab wénten bebaosan sané rahasia sampun nika mangda awinan. Dina sané mangkin wénten parekan tangkul sikian titiang. Mangda prasida dijantan. Kasih menawi demikian tangkil. Yén yukti wénten sané mabuat pasang runtuh ampun. Dulu sané mangkin mawénten titiang parekan. Iya, Purbasari. Pati Déwa, Raden Jaya Winangun. Mapan beli suba madan cub raos. Sing sida beli lakar nyalanang alaki rabi. Mapan Ida Nak Lingsir suba néwatun. Jani beli ngedit tekén Ida Wong Magetan. Sing ada nyén lakar nglebih linggih Ida Nak Lingsir. Mula patut Ida Wong. Mapan Ida Wong suba madan pragat. Nglarang ucap alaki rabi. Jani beli ngedit tekén Ida Wong. Pangucap tekén Ida. Nemu Ida Wong ngaturang. Resi Budana ring Ida Hyang Mahyani. Pinaka atur suksman I Déwa né. Ané kaping dadua, I Déwa patut nglarang. Nunas saja ring Ida Hyang Mahyani. Nglarang Prabu Cahya Prabu. Iya, Bang. Sampun amorida. Sané mangkin wantah angan tiyang ya. Sahananing titah dadi margiang. Kelawan. Aksamayang kalih. Sepinaning titiang jagi matur puput. Sakadi baos beli, aksamayang. Sampun iwang, sampun liwar, titiang ngucap ring sajeroning papat upaya. Kapertama sepatut titiang ngrahma cahya asrama. Kemawon. Sangkaning pakenan Ida Sang Hyang Pramoka. Dados sampun grasta asrama sané titiang. Sané mangkin yang ibu titiang. Titiang menjadi sekali baos. Lo mula ané akiang beli. Mapan beli suba nglarang ngucap nugra praptang. Sedang jiwa patut lawan. Adin Ida udah lakar buka Ida Ratu Lingsir. Mangkin, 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 titiang ngelah matur indik. Sedurung Cokor Déwa mutusang pamargi, jaga mangkin titah Ida Ratu. Puniki déwan patuté yang kamanah antuk titiang. Napi mawinan sampun ika. Duaning sampun pamutus Ida Ratu, nénten malih jaga ngentosin linggih Ratu Lingsir. Wantah ring Ratu mangkin jaga ngamargiang indiké punika. Duaning dahat rasa kamanah antuk titiang. Titiang purun mapamuatur, iring mangkin Cokor Déwa malajahang ada aburon-buron ring pamargi duéné. Pamekas ring panjak-panjak duéné. Sambilang Cokor Déwa tedun mangkin ngungsi wana jaga tangkil ring Ida Hyang Maha Yati. Patut Cokor Déwa tampek ring panjak-panjak Cokor Déwa. Saking désa pradésa, saking gunung naler rauh ring pasisi segara, napi mawinan sampun ika. Duaning Ratu mamargiang sané kapatut sané mangkin, punapi panjak-panjak déwa iraga nika. Napi sampun nglestariang punika segara duéné. Sampun nglestariang segara duéné. Wantah ring segara, genah tunas tirta amerta panjak-panjak ira sami. Saking rika Ratu maguru-guru mangkin sapunika panjak. Wénten utuh wacana beli kadi asapunika kalintang patut. Wénten pangajuh maha. Yukti beli titiang patut sané mangkin, malajahang padéwékan malih, tur malih macecingan menika seperti ini. Saking maksud titiang. Titiang pacang nyarengin pamargan ragan titiang. Mangda sapisanan titiang polih macecingan, mangda uning taler titiang ring kawéntenan ring pikiran. Taler titiang patut mawon pisan, pang polih taler titiang tansah padéwékan. Yén amonto pangraos déwané kena pang beli lakar nglaksanayang. Sakéwala di bulan jani, déwa lakar salah tampi marang kéné. Mapan rakan déwané lakar nunas saja. Sapisan ngaturang resi budana ring Ida Hyang Maha Yati. Kudang alas lakar kaliwatan. Kalintang saking pesan umat. Yén sapunika Ratu Dwagung Istri, titiang ten mapisalah duaning Ratu wau temu laka rabi puniki. Duaning pamargin Ida Ratu, toya jaga masesajan puniki. Wantah ngamargiang pamargi sané utama, Iratu mangkin maraga Arda Nareswari. Dan ya lunga sinareng Cokor Déwa kabaos mautama, yadnya kertin Cokor Déwa ngasitiang pamargin Ida Ratu, lamangkané mangguh di belah anu, sapunika Ratu Agung. Adi, tumula benasan ing cara raos paman Déwa. I Déwa ngrastitiang jalan rakan Déwa. Dumadak sik Ida Sang Hyang Brahma Kaum. Sida beli Déwa maragatang nunas saja. Bin mani korian. Nedun Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Anggon sepati punika lakar nglangkuran. Linggihang singgasana di dini. Yén sampun wénten, yén sapunika. Mangda nénten sangkaning titiang jaga-jaga peliaran. Titiang sané. Becik-becik beli pamarga sané mangkin. Sampunang suwé, tiang titiang para miarsa sekolah. Wantah sandang patut sakadi atur paman. Duaning luir kadi itu kelawan ini yoni sehingga kelawan ini paman. Mangda wénten pinaka pangajeng ring jagat. Paman, iya. Ritatkala gelah nilar jagat, nilar puri, pudian mah. Paman mula pinaka pangameng, paman pinaka dulang mama. Né mula patut ngamerang purin gelah jagat gelah. Itu masih ngiring Tuhan beli. Yén inggih punika wantah swadarman titiang, dan panjang Cokor Déwa malih mabaos, kéwanten pangusung titiang, sekala nglawan niskala, mangda jangkep dados sesiki, sadurung mamargi Cokor Déwa. Nunas dumun ring kamimitan Cokor Déwa ring puri. Mangda janten pamarginé labda karya sida kapangguh, sané rahayu sapunika Ratu Agung. Malih pisan titiang, yadi satmaka wantah. Asampun abisatmaka duén winana sapunika. Yén unduk pajalan i déwané, uli ngrastuti saking puri. Ada lantas somah déwané dini di puri, da déwa sumanangsaya. Duada ya i paman pati. Pinaka tabang ujang jagat, pastika lakar prasida ngayah. Ngayahin déwa, ngayahin bumi déwa. Sakadi atur paman duén ngiring, titiang jagi nunas ica ring raja. Mugi wastu pamargin titiang palesan kami pangrastiti. Nah, nika wantah déwan patut ngiring ka puri dumun. Titiang ngedong maga wantah. Pirang dina kunang ikan lawas. Yén tiban kutang tiban kadén. Adané déwék dini nyak pada ngiring sapakayunan Ida murdan jagat di Mandala Jati. Melah kraos jagaté dagdag kerta tur maning sida ban ngamargiang kraos sakerti loka Baliné mekas. Mimadan Segara Kerti. Apa né madan Segara Kerti? Sing ada lén mula genah, masuciang genah né madan panglukatan. Panjaké sampun nyungkemin, nggih satunggal matiban acepok. Anganyudakan malih papuk lesaning jagat, angameh tirta pawitra ring sajeroning segara. Segara masih kraos. Né madan sumber kaidupan, sumber kauripan para petak janané. Kéwala, di pelih ban ngitungang segara, pelih ban ngitungang pasih, pelih ban reklamasi tanpa kajian, segarané masih pinaka wabah, pinaka sumber konflik. Apa ngranang déwék nyatu buka kéto? Segara pinaka sumber konflik, dugas pidan Indonesiané kalawan Cinané ngrebutin madan perbatasan laut. Né madan konflik Natuna. Pang sing ja kéto mani puang. Pang nyak sida lanus, pang nyak kedék pengenyung ngancan lukas, panjaké pangaluh masih ngalih gaé dong kéto. Ayo, ayo. Ada menyek sama tetep pematra di kena. Né ada bekas. Ngiring Ida Déwa Agung Miang, jeg lén rasa marep kaping déwék, berangkat kenyang-kenyang. Dadi déwék jak ngetuk-ngetuk lontar. Duéné katiang kadi anak tampias. Satunggal titiang kacunduk ring Cokor Déwa, jeg tios rasa kelentukan tangkas titiang. Dikénkén kantos kumat jantung titiang. Paman. Ai, malu padi. Jago titiang nampak. Waduh, sampun ngusut-ngusut titiang, waduh. Titiang aja ring sakit tua nitu. Tua dengan titiang, tuanan tua-tua sampah. Ya, sapunapi tekeh dipun tu. Titiang. Merasa cedek saja gelah. Tuni dadi kéto dadi paman. Pamekas dadi jani paman. Paman kadén suba tua. Diam-diam moné-moné kadi rasa kalihan kayang. Pamekas. Panjak-panjak lain pada semua kata. Rasa sing tuna nyén saya mati. Madaging kadi baos Cokor Déwa. Sané nggih purun ring Cokor Déwa. Asal pewayangan Cokor Déwa, ipun nénten purun. Walu iya kadi jangkit ketepang ipun. Kéwanten titiang medal kegabung jak ipun dalam sirah. Santukan cek. Gumanti, guman kadi ring Cokor Déwa. Titiang gumanti saha nyobiahang sapunapi sangkan Cokor Déwa. Isi pesan yang dikasih. Jalanin misi kayu teh bangga. Yén sing masih sangkan, buat pamané abih ini. Cakapan presida jegat. Waduh, titiang sampun sering matur ring Cokor Déwa. Yén sampun majeng ring Cokor Déwa, majeng ring jagat duéné, tadaha ri kalang baya aturnian atau pati, dados pekebat kayu titiang, titiang misadia. Nésan suba paman. Nésan suba ular tiga. Paman. Dan yén tuduhan hitung itu, Paman. Sakéwala pamekasan jani gelah. Yan baktin Paman ajak gelah ngitung bumi. Sing sama ngrasa. Sing besik. Yén dadi pangiring gelah. Pang sida Paman. Paman sing resep. Janten mabuk. Kantor mama titiang nampénin nunas kapitangan Cokor Déwa kangge sapunika. Yén menajar gelah sawai-wai, Paman kadén suba. Gelah suba telu pesan lalu, Paman. Kasih Paman terus, Paman. Sayang-sayang ngejer untuk. Wau, Cokor Déwa maos senangé. Kahanan balu sapunika pangkan iwang titiang nampénin. Jana Cokor Déwa. Sida ké Paman bakal ngatur ayah ketemu. Dulu saja batin Paman. Mendingan aja gelah sudah Paman harus tak pengiring. Yén dados sampun ngiring ajeng banyak. Pang keni sampun Cokor Déwa. Icén edukasi yang salah ring masyarakat. Titiang niki mati, niki kuas matur ring Cokor Déwa. Yén sampun wénten kayun ring titiang suksma. Terima kasih kéné, Paman. Paman kadén suba jelas suba tanpa pikan déwék. Kadén suba kéngkén dedakuan. Kimud manah atu, kimudan kayuné, yén kantos kepala. Panjak sami ipun naen, pianak titiang sapunika taler panyuan duéné taler somah titiang. Banten yén ring puri wénten peken tuh. Saling bés-bés, Pan. Bisa dia bisa ngiring kayun Cokor Déwa. Yén sampun kadi sapunika, nggih. Mangkin pamektas. Jani, kayun gelah apa tadi, Kuning? Iya, Nak. Kantun ring taman, menawi kok. Ring taman. Wes, kok. Tapi mana kéto? Kenapa ajak pemain drama, kadang jalér baju? Setelan. Kacing itu makejang banget, kan? Makanya kan lu ngadu, kan? Iki tambah tentang latihan, iki. Halo, halo, halo. Tinggal menang. Mas, itu PKB. Yes. Kan karena setelah aku selesai, ya, pulas digerak, deh. Apa nih, ketawa? Ayo, nonton. Semua dalam boleh masih bikin. Kadang nak lén kenapa, eh? Yé. Onyang nyama nih. Nya, bajuné barak. Oh, udangné masih barak marun. Nya, kalau yang barak. Semangatné tuh. Iraga ngupayas, penabuh melincah di samping itu. Gamel kéngkén kalangon. Hah? Gamel kéngkén kalangon. Nah, kéngkén ke pesu igal lagi raga gitu. Ini apa nih dari penabuh? Penawang égal-égal untung. Walau gini, Bu. Jadi, putri bajang ada ané-ané. Padahal rumah cucu udah dua. Nah, bobo aja rumah bajang. Halo, penonton, masihkah tiang goban tiang raja? Hari masih. Kalau niki nak ampun 6 tambah 1 nih. 7. Aduh. Pas sibuk aja menyang-menyang. Sibuk ini ya. Tan ten man ngidang. Sing ten man bubuk. Iya aja muda-mudi. Walau mau bungke, dia dur jani sing man pesu. Yang mau menyang sing nak pesu pemudi. Oh, ini pemegare-garen banyak pesu pemudi. Ini kan nih. Bungke, medal tuh, menyampak, bersih-bersih, dulu dalam. Aduh, masa gue disuruh nyampak? Nggih, apa kan nyampak sunggen tuh, medal kan tuh, mejujuk kan itu di pemedal kan. Kan nyak cara rangga membantu. Aduh, kayak naik kan, tapi kan nonton aku medal jak suung, kita mulai ya. Kemudi ngarang. PKK kita masih. Oh. Mungkin medal apa ya, udah terus kemudi, PKK anak demen aja tuh. Kayaknya caranya ngayales nyerang kita. Kayaknya caranya masang bulu mata. Kayaknya caranya masang. Tapi ada anu nih tengah mata nih kan. Apa ada anu kan? Hah? Toples. Toples. Toples banget ya. Aing dia payas PKK aja nih. Kalau udah mudi ya. Tapi malam-malam walau sing ngisi ban paman, ayo niange, kalau tan madaging ban Ibu lah tapi tiang. Yén alih benane tiang lah. Ngeton pemargin ibu né kéné-kéné ya dah, Bu. Sekarang sebenarnya anten raga. Kaon Ida Ibu Cokor Déwa, kaon titiang Cokor Déwa sané nguénin Agung sampun. Ah, kaoné yang rajané paman yang. Mangké kéné kayun ibu, eh. Ibu kadang suba misadia nih. Asing-asing ané tunas I Déwa lakar isin ibu. Nah, iya gitu aman. Paman, aku semayang paman kan bilang. Mangkin sapuniki. Gegarangan titiang ngaturin Cokor Déwa mangkin. Titiang ten pules medem ngiring Ibun Cokor Déwa. Ngiring sané kuasan daya. Ten pules medem ngiring Ibun kami. Inggih. 24 jam. Nah, begitu kéngkén winayang paman. Titiang mangkin ngamanah ngasteng Cokor Déwa. Jadi payas titiang Cokor Déwa. Aduh, jangan salah. Udah paman mabet-mabet kayak siang mau gedang salon mencari beban nami. Eh, Pak Déwa Narko nih, sing semua waktu di Déwa. Oh, ini nama dia. Mayas. Itu kan mayas salon, saya bawa sama Déwa. Ke sablon sapunika. Besok. Aduh, mesti pada lo. Salon. Salon. Nggih, nggih. Yo salon sing nama yang bilang sing nama. Aduh. Déwa, udah pasti Déwa. Mangkin jagi tedun titiang daging pangkiran titiang. Isin pangkirané jagi tedun titiang. Pangkir titiang tedun mayas. Isin pangkir apa mana? Oh. Suruh toke aja. Suruh ketemu ada di anak titiang, Déwa. Wah. Nggih. Wah, jani kéngkén yang jani. Siaga, Pak Déwa. Riantukan payas sané dumun atur titiang, Pak Déwa, sampun, sampun ical makasami. Sané mangkin, déwa sing titiang anyar. Oh, gitu. Terus, iya, iya. Siaga, Pak Déwa. Apa kéngkén? Dengklengan cokoré. Macem. Dengklengan cokoré. Oh, mesti gitu. Nggih. Ini Déwa lakar payas ini. Lidahé celepak. Dados karo ular kobra. Sampunang. Ledang gitu, naik. Ledang aja. Ngrajah Cokor Déwa Agung. Niki sampun mapupul sami daging pangkirané. Nggih. Rusak. Daging gedé niki. Pangkal-pangkalan. Kan yang orang saru itu saja dah dulu. Aduh. Abi cara ngaé tanda tangan. Macam suun meraja mé wéh. Ya, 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 srek. Itu namanya asik. Tapi kenapa rasanya? Tadi mau pecah besi warna. Niki kawasan keris tadah bang. Tadah bang apa apa? Oh, tadah amah bang. Nggih. Ya. Kan mangkin. Jadi kayak sampun istilah jegég pada wong kanten. Pengayang jegég. Wau sapunika. nyusup asén-asén titiang. Oh, kéngkén nak majalan, kéngkén nak masemita, panganan yang ibu, kan tadi cara pejalan biasa. Sané mangkin Cokor Déwa atur titiang kadang Ida Ratu. Ida Ratu saking Winungpura dapin alunga ka Talang Wana ngaturang sané matiang punia. Kagak. Alin pesu dong enak-enak. Nggih, kan. Kéto, Paman. Né jani pang misi mangkayun gelah kéto masih kena kéto. Lak-lakan terus. Pang terus gelah kemarin jalan. Terus. Paman mangkuk kan? Paman mangkuk. Hah? Oh, iya. Wah, wah. Ai, yang semangat sekarang dong. Wih, kadén sing kerada nak mau balik. Bané drama, jasa saya ada drama. Eh, tumbén kita. Uli semengan tiang takon. Mu, gendang ngigel. Neng sing ada bel neng. Ya. Jak polos terus bungutné. Pas tiang ngaba maan kucit ketemu. Jak bel yang ketemu. Nul. Jani ngigel ke center. Wih, mau cang dadi mangku. Ya. Mangku apa iki cing lakonin ya? Mangku kucit nama, dekat kucit tiang ya. Wah, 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 wah. Buk, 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 buk. Wah, wah. Kebat-bat tiang kucit ya. Baru orang mangku ke nyai kedék. Nawang goan, cang inguh, ngemah nyai ngamah. Misi ngemah-ngamah, misi kar migelan. Ni jani lah boten. Teka mémé. Teka kurenan tiang, Bu. Engkén mémé, Pak. Mémé Bapak. Duwé tiang Bapak aku. Manuk kéto. Bang, kita aman. Tiang ke kamar. Nyemak tiang. Jalér, sepatu, makaca, nyemak topong, jagané di hari bulan. Mriki, Pak. Jak tumbén setil, jak kehilangan jet dogén di jumah. Yén sing ilangan jet, nyanan kan kula duduk ya. Begitu. Yén nak lu, terus omongin, pasti terus tergedeg. Jak muka jemak kaset set. Ngomel mau kurang dia. Jak kula nak wani, jak selesai ke pintu. Pasal ada, nak nelpon jak ijak nyemak sepatu, nyemak jalér, nyemak tas, jak mekar. Ben momok kejagang dia. Nyai dadi artis, oke. Ya, apa artis? Menak asal lo maan ngigel di Art Center pasti artis, walaupun artis jelék. Pasti artis ada apa kan? Eh, Bo, ijo kadang mau kerjaan, Bo. Bo. Oh. Sajan. Jak cang jelema uli gunung san. Kéné mau ciri jelema gunung. Ngamah sotong matambus. Misi uyasra. Kéné mau. Jak cara jelema sing ngamah-ngamah. Sebeng. Apa? Cara jelema uli gunung. Yén orang uli gunung. Cai. Dija. Uli kota kan? Dija luwih di dadi jelema kota. Eh, berpikir. Yén cang dadi jelema kota. Oké. Makan cang capcay. Buyung haé. Manus tawang cai, manus. Dija ci manus? Di WC. Wah, iya. Celak merah, dia sangat pusing. Celak hijau ke jalan. Celak hijau, ya exit. Awak, cang orang ci uli gunung. Au. Sebang cai no, ngamah cai. Séla matambus, soto matambus. Isi uyah sudah. Eh, jukut, jukut aja. Eh, balon ci. Oké. Dia ci ngwalek, ngwalek, cang matakon kén ci nah. Ci uli ja uli kota. Oh. Maman ci apa? Capcay. Capcay, cang matakon kén ci, sayur itu ja tekané. Itu makan di Pekan Badung ya, kan? Pekan Badung ija beli. Loh. Ija ci manus? Di WC. WC apa mau ci manus? Iya. Iya, ija kali. Di WC kok. WC itu ija kali ya. Loh. Makanya ci ja ngawalé. Cara jani ci sing nawang pemerintah Provinsi Bali nganteg segara kelawaning gunung sudah dipelihara, pura besakeh ulian mabiayutan sing gedah parkir, jani sudah diberikan parkir yang luar biasa oleh pemerintah Provinsi Bali. Ci nawang-nawang ci, kéto lo gunungé. Kéto lo gunungé. Ah, bin meletus gunung menjadi meklét. Dija kelaku. Kota. Manggo sih kota. Tapi kéné, Nai. Nggih. Cang orang ci uli gunung, ci uli kota. Oh. Makanya yén cara jani tawang ci, nggih, pemerintah Provinsi Bali sarwa prani sananing temu ada di Bali khususnya, oh, gunung sudah dipelihara. Kota sudah dipelihara, segara sudah dipelihara. Makanya di sinilah menunjukkan suatu yang namanya pesaja pemimpin di Bali. Apalagi PKB ini, PKB ke kuda? Ke-45. 45. Tahun sejarah bagi bangsa Indonesia. Wih, saya. Dumadak-dumadik, pemimpin iraga bisa membangun selama 5 tahun ke depan, nyidang membangun yang lebih baik. Nyén to pemimpinné? Nyén to? Nyén to pemimpinné 5 tahun yang akan datang harus lebih maju. Jagat Bali. Ngawang, ci cangklek orang ci uli gunung, ci ngelah nyawang. Ngelah? To besesep jitné. Ci besel bubutné. Ci mungkin sakit-sakit nih. Ngubuh si sampi. Ngubuh. Sampi dang meju to besilapé tain. Ci jelani kéto-kéto lah kan. Nggih. Sampi meju. Cak. Tain sampi jelas nanti. Leh. Sampi lemak kan. Ci mula sayur apa apa apa? Kotoran. Kotoran, kotoran apa? Bagian kotoran sapi. Nah. Berarti ci ngamah sayur kan ci nah kotoran sapi. Ci jauh apa? Men cai ngamah sayur, sing ngamah kotoran sapi, terus. Cang ngamah sayur. Men apa? B. B apa? BH. Ampun. Wéh, iki. Yén ngamah BH apa sedeng jak dua, mana ngamah BH anaké? Eh, ci ngawak, ci. Bisa BH. Eh, cang urin ci jani. Oh. Cang apa uli gunung, enak gunung ija melali. Pasti ke kota. Oh. Pasti ke pantai. Oh. Yén jani, cang urin ci jani, Nun. Oh, iya, iya. Yén ci kal mancing, oh, pang liu maan bé, kéné carané. Kéné carané. Ulih, alih uli di pesaréan kurenan cié. Wah, misi kéto, men. Kan ci bareng ya, kurenan cié tidur. Oh. Yén kurenan cié ketenawan, oh. Yén bin artiné kenawan tidurné. Bin mani, mancing. Mancing ke pasih, entungan ketenawan. Oh. Liu maan bé. Liu maan bé. Begitu bin maniné ci ke pasih, bin kal mancing, tolih bin kurenané. Yén aman tembok. Yén tengepot, ketengepot apa? Oh. Oh. Bin liu maan bé. Bin liu maan bé. Yén nang kayak. Pancing jangan pulang. Wah. Ci jak Aman, pemenuhan menang cai oké. Mun daripada cang kalin, ci bisa mulang pancing sing kurang cangé. Dong sih. Wah, ijo ada unduk. Selingkuh itu adalah nikmat. Sing ada unduk. Jangan nikmat. Apa lekah, penyu lekah. Oh, penyu. Jelék kan penyu, eh? Jelék. Wah, jelék penyu tawang ci engkén. Engkén, engkén. Sing roang panak. Barang. Mara makeples taluhné langsung makadinan. Tuh jelék penyu. Tuh jelék penyu. Sing berbakti artiné ci jak panak ya, nih. Tuh jelék penyu. Oh. Lo penyu lagi. Dija lo penyu. Di segara. Oh, makan milih, man. Oh, di segara. Oh, gue yang jauh-jauh makan, makan. Oh. Bensinnya. Engkén. Yén ada banmu. Engkén. Jangan dadi empas. Dadi apa? Empas. Benawang alo. Benawang alo dadi dasar banmu lu. Oh, iya. Nur jauh karo. Oh. Jajar apa? Hah? Woi. Iya, yo. Wah, kita, lo, lo, larang sira. Wah. Nyén wani deh. Ngaduk-ngaduk nak mecajekan. Nah, dia macam sih. Nges itu betul. Nges, nges, nges. Pedro. Hei. Wagung sini, Bang. Wagung sini. Wah. Aku Dwagung. Cang sing ngubu. Yén nak Dwagung sing main sing ini bunyiné. Kan biasané kasar. Oh. Nyén wani. Bener-bener orang. Eh, no. Woi. Saya kenapa sini kan rasa? Sing ada unduk. Eh, lah, Dwagung cai begini. Pada sing kebubu. Eh, sing kubu sih, nyén sing kubu sih, nah. Itu mungkin sih, jangan kaplokin. Kaplokin. Main apa kaplokin sih? Kikir kan hasil. Nah, itu kikir. Jangan besar. Nah, besar kok manusia sih ya. Jangan dong. Ini ada tamu sing jangan dong. Eh, macam-macam awak-awak. Inggih. Ini. Lah, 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 Dwagung sini. Oh, Dwagung sini. Jangan gue halus gitu ngomongin Dwagung. Cetok banget sih. Gimana itu? Jangan percaya. Lah, kok medal si Agang Iwan sini? Masih ada gitu? Ya, nafsu. Masih ada, masih ada. Apa? Wah. Sekan, Bang. Sekan, Bang. Ayo. Masa ngigel kéto? Gianyar gumi seni. Aduh, ngédéng ngigel kéné, nyanyok, nyanyok. Bang. Wéh, ampun, ampun. Ampun, budal. Ampun, ampun. Ci bisa ngigel. Wah, jangan ngigel nih. Hei, anu, naé. Nggih. Aturan itu, éngkén cara ci ngigel. Bang, yén ngigel sané becik. Tadi nika. Tadi nika ampun. Bang, kori. Kan ujungnya itu. Hah? Men terus ngigel, nyengok, nyet, nyok. Incang sih itu. Oke. Uli Gianyar. Hah? Tadi tokoh seni. Oh. Itu ngigel pih. Ngigel. Cara nyaman kerja. Oh, tenang, Ci. Ci sing nawang. Apa perbedaan saja. Oh, iya. Sangat berbeda. Memang berbeda. Uli dija? Uli bau. Oh, iya. Ida mau balsem kan ini dulu. Menjahit. Coba ada. Woi, wah. Woi, ada yang belum-belum ini dia. Sira, yang berpikir kan marah kan ngayak selamat. Lingsir dué né. Tiang nganti Déwa Aji Bontak, ben mani tiang ada Déwa Aji Bontak mati kan. Woi. Tiba-tiba ngelarang konyang mati, dolar mati, barang ngelarang beda. Nih. Lah barang Bontak mati, buat dia mati lah. Nah, né Dul, wayang ci Dul. Cang sing nawang jalané kemu até nah. Cai kalau ning sana buka dulu. Iya, cai mah, sing cai, cai lah. Woi, raja nih kan raja, kawan itu raja. Aku malah raja. Raja apa? Kunci. Raja apa? Sekek. Yén gelah medal, iya, patut ngajum sih. Ngajum nih dia. Benar. Iya, nerokang di tiang. Yén kerja, kerja. Ah, margi sakak, sakati patung bayi. Wéh, ah. Ngajum, jak cara kebon nih, ngajum. Oh, ngajum. Oh, berarti jani ajum. Oh, kayang matén né sing perlu ajum sakak. Anyut. Magending, magending, magending. Magending, ya. Magending jadul. Oh, magending. Ah. Nah, magending. Capat nih. Yo. Lain gending, gelang solah. Oh. Aduh, masolah di tiang magending. Benar. Tiang artia. Nah, artia magending. Oh. Ndong ada nawa. Kok tiga medane, oh? Oh, engkén Sekar Alit. Nah, nah, Agung kan Sekar Agung, oh. Oh, Sekar Agung. Ida Ratu. Wéh. Yén, ya Sekar Agung, wira. Anu kéto-kéto mana Sekar Agung sih, oh, mun aja anak Agung kan Sekar Agung. Wih, Ratu, Sekar Agung. Wéh. Punapi nika? Cang orangnya sekian gong. Napi? Main request lo. Napi? Kok barang sekian gong bener ya, Cang? Oke, nah. Nah. Sore-sore rembulane, yen ditawang, so ati-ati. Rene-rene paparengan. Aja turu, aja turu rame-rame. Aja ngantuk. Aja ngomong, aja ngomong. Aja ngono, aja ngono. Aja ngono. Oh, aja ngono. Aja ngono. Ning ndi? Ning swarga apa neraka? Iki sing bakat ke bangka itu. Oh, nah, gitu, Bu. Tapi yang tidak maju dong swarga nantinya. Dua Agung Putra bagus niten kadi-kadi. Nirdamayang Rahwana nganong Sita. Dong, akan malah metaken. Ribaya Jarawana nganong Sita. Tuh, inget gending ni tuh. Tuh, oh, dagang gitu. Tuh. Lima mulan sing duweg gending. Oh, sing duweg gending. Ah. Lewat gadis batu biru. Sungguh cantik wajahmu. Diam-diam di hatiku. baju coklat. Umpamanya dari ke mercapada. Nyarengin Bapak Wayan Koster. Tadi memimpin ngajegang seni Bali. Ibu, jago pasti jitu. Jitu. J, T, J I T U. J, jujur. I, inovatif. T, toleransi. U, untuk apa? Kepentingan masyarakat Bali khususnya. Iya. Itu nih. Dan awak ki, ada nasi dua ke gitu. Nah, ulin pidan, Bang, salaman yang baik. Macam dulu Pak Koster. Sing deh, sing deh. Sing, macam dulu dong. Sing nawang, Ibu Koster uling cenik bareng dateng main sinetron. Aduh, aduh, sampai nih, aduh, watang nih. Hei, namanya aja lihat. Putri. Udah, Bu, dia ngejak. Putri Suwastini. Putri yang disebut dengan putri itu apa? Cantik. Cantik. Su, baik. Tini. Tini itu adalah bagaikan nama pahlawan kita, ibu kita Kartini. Oh. Ini malu orang dua ke dalam. Oh, belum. Pang liu bang upah. Tadi gede kan, jangan, jangan nih, jangan. Apa salah saya? Wah, ben mani ci ben orang nang igal. Kemudian, ker bang upah. Dé cang ben mani kan mai ben cang dari Indonesia di banyak saya undangan kan. Harus hadir. Lén upah ben mani, lén. Sorry, nah. Wéh, lén ben mani. Inggih. Bagian ajoné teko. Inggih. Ngabang batu bulet. Sing awang-awang. Kan judul ada. Cang ajak ibu cang becalon. Calon apa? Calon arang. Woi, mari mandi dulu. Aku mau calon. Calon apa? Calon mati. Eh, sing gitu. Cinyang ya arisan. Ah, inggih. Arisan lemu. Ah, sing, sing. Penawang dulu, cek. Kan ada aku mati. Jangan kasih jauh di sana. Oh. Cang ngaji, nganti aji almarhum Déwa Bonto. Sing. Cang gendong mati, kéné, cang kéné kadang bohong, kéné, kéné bohong, kéné bohong. Gua aji, lah, boleh dunia, boleh, sak, gua aji kok. Boleh dunia. Boleh dunia, cang mau ulah kan, cek. Pidan natah gelah bas dinu sang cahya dwipa, nggih, dolar. Dolar, nggih. Mati. Mati. Begitu ganti kan di Bonto. Bonto. Mati. Tapi ci natah ci mati. Nya, ada senemu. Pan badan, baru oleh mati bengong. Yén mati tiang renguang, yén panahan bang nang BPJS bumi. Saya mau panak. Yén. Saya. Yé, cang kudung lah panak. Kudung lah. Pah. Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Ah, itu sih mara Pak Kosnan tadi gubernur ngajak kan. Anu, tonton gitu. Berkata lo ukut sing hidangan panak. Eh, jangan salah. Sejarah Bali itu tidak lepas dengan adanya Wayan, Madé, Nyoman, Ketut. Kemudian seperti itu. Kemudian apa? Bén bindang ci sing renguang kén banjaré pang panak ci papat negen asana ngadegan ci kesemoé pang. Bagian perot panak itu papat. Kéné kesemoé. Hai, bangsa cang ngigel di. Di perusahaan cang ngigel gitu. Nah, ampun nang buyut nang. Aku ada karyon. Mangkin. Palungguh Iratu Déwa Aji Gol. Nya ada Bayu. Oh, Bayu Sedang. Ah. Bayu Songsong. Bayu Sungsang. Bayu Sungsang. Kita wajah itu pulas, Bos. Pulas. Nggih. Eh. Ya. Ning, gelah madani dari Agung. Nggih. Pun sida teka mai. Mangkin dumun. Bapak tiang rauh. Om Swastiastu, Pak. Nggih. Wah, wah, ageng neng ning. Ci sing nawang. Takon ning kami, nih. Nih, nih, nih. Okan Bapak Wayan Koster, nih. Wah. Wah. Nih. Wéh. Wah. Engkén. Nak ati. Jangan salah. Engkén. Ci sing dadi panak. Atu kan ada panak. Saya keselehan. Makanya Bapak Wayan Koster cocok menjadi guru. Yang disebut dengan guru apa? Guru Wisésa. Oh, kamu kan maksud ci. Oh, katanya tidak salah Bapak Wayan Koster mendidik anak-anaknya untuk apa? Perkembangan sesuatu yang dibentuk, yang dibuat programnya dari dulu sampai sekarang dibangun di Bali untuk menjadi Bali yang betul-betul luar biasa. Luar biasa. Dan sisi nawang, ya. Idang guru bantu sing mangkat-mangkat di Bali. Nyén dadi ci ke Jakarta. Sira? Cang mangkin sing Pak Koster. Nah, kalau guru bantu mangkat, pokoknya nih, boy, hidup perjuangannya di Bali. Kalau sing ragu-ragu harus memilih Pak Koster. Nah, kenceng ada Pak Koster, cang sing dadi kepala sekolah. Mangkin itu kan sampun mangkat harus kepala sekolah. Benar. Titiang sanggup ngangkat. Dadi apa? Di badé. Hah? Betul nggak aku? Terus gitu, gitu. Ini anak menyanyi gini, Agung. Saya nyangkut dini. Belas nyangkut di berit, yang teko ya, Agung. Belum lagi. Oh ya, sapunika dulu, mriki dulu. Oh, ini. Iya. Jadi gini. Dul, si Jajang. Jajang, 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 Jajang. Kéné mau dadi patih. Ini karang pepatih. Apalagi cara jani sampah sudah diperdakan. Oh. Apalagi cara jani sampah plastik itu harus sing ada. Harus sing ada, sing jadi malu. Duduk, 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 duduk. Pas kéné, dulu nih. Artinya jadi ci harus mengingat nih, sing dadi ci utang ulu ngawag-ngawag. Ngapa pabrik langsung ya? Kan dia mau bunyi. Ngeno kan. Ngeno aja dulu. Dadi tolih waké ban maca. Yén mula dadi apa mat waké oi? Tong sampah. Apa dong, cai dong? Tong sampah. Keren dong aja nih. Saéto patuh itungan kayak Pangan kamu ada ini dagang banyak. Héh! Nak ngudiang ci dangkak-dingklik, kecas kecos, kuku bakéné. Kalau kena balik, kapan baké? Hah? Aja menurut pakai. Jangan marut cenik, inyak-inyakan. Jangan masyarakat kecil, jangan masyarakat miskin diinyak-inyak. Bila perlu masyarakat miskin harus dibantu. Pakai kapur. Pakai kapur. Bani ci nyelang saput, oké? Bani ci kapan tingkah Patih Agung, eh? Ada tim kurator dini. Sing dadi ci ngawag, ci jeroan tampil ring PKB sing dadi. Tuh, dia nak mecikan wau keles. Iki saput. Ampun, liwang, Gusti. Titiang matakon mangkin. Mula kéné Kéngkén Patih Agung yén pesu. Kéngkén lah. Bangkak-bangkak cara motor mesep kepeker. Kéngkén Patih Agung é. Waké pesu cara nganggo sopeker kéto. Nggih. Men kéngkén nganggo sopeker é. Ya, sing kedoban man. Sing kedoban orang. Ya Gusti kan aku jalan ke gitu. Ya biasa jalan. Ini lah. Kok madan tanang tangkap tangkis. Oh. Orang di dunia drama gong sing ada né madan solah, sing ada né madan ikan, wah matanang tangkap tangkis. Oh. Yén kena jiwa ke pangkengken, pancel bentong, pangkengken. Yén nika pas lebay. Yén kéto pajalan Patih Agung é, sing jani pentas. Baby, dadi libur. Tapi mangkin puniki né. Mumpung di depan bapak, napi ada drama pang idup kan. Bang kan tuh mati drama. Iya. Ini artinya sih mau pada bapak pang mati. Ayo. Ini nawang kentang. Nih, bener udah cai. Ya. Yén mula cedok drama gong pang tetep eksis kanti kokas. Nggih. Berbuat yang maksimal. Sing dadi ragu-ragu, ci dadi seniman drama. Nggih. Kéngkén pituduh sang anak maraga lingsir, harus tinutin sing dadi lepas yén pakem. Kéngkén né madan drama tradisi, tuh jajaran. Oke. Woi. Wah, gitu. Men marah itu kéné, ah. Ada petai seperti ini. Wéh, lo nak ulian dancing, sanggup. Sing ngerti-ngerti. Oke. Ya. Yén sing té cai parekan saya. Nggih. Kéto banin cilakana kapin pepatih, jag ada bong bandak nuntuk dini. Boné kénten. Tapi mawinan titiang sapunika. Karena titiang niki nak merasa bakti kenangan Gusti Patih. Bakti sekali. Nggih, yén tan kénten kadi mangkin dados pemimpin, yén mula pemimpin topang banin harus berani ke hadapan-depan masyarakat bersalaman. Pokoknya begitulah. Pang mabesikan kaula kawan Gusti. Nggih. Pemimpin ngajak banyak. Nggih. Apalagi dari konsep dari hulu ke hilir sudah disatukan melalui program Bapak Gubernur. Swastiastu, Pak. Bang Pak. Jadi kéné, nak ngudiang kinangkil bener semengan sang. Wah, nak ngudiang, Dul. Terus aku tangan. Sida mau balik. Yang kita ngajak dan sapu deh. Puniki Gusti. Malah ibu udah ninggal kayak gitu. Sing ngomong kasal ajak latihan lah deh. Yang udah no. Dén tangkilin Gusti Patih hé. Orang lah jak sing lolong kena énten. Nah, énten sampun tangkilin Gusti Patih. Ida Dwagung Putra niki natang becik-becik ring sajeroning nganggo sarira, tapi ini kalah musuh mara, énten. Oh. Nggih. Kawin sedokané malu. Nggih. Kalah musuh marané. Nggih. Oh, anggon susah kayun meninggal. Nggih, énten. Panggil bisa cai. Nggih, sampun. Bener masalah tuh. Tawang titiang Ratu, niki Gusti Patih duwé sampun. Ngaten, ai. Aja ngato di duur. Dados wau di ujung linggih titiang menak ka wénten. Dija apa sih, Pak? Kok pada kalah? Ah. Neng pedadu tempe aliki. Pun malu. Nggih. Yén tiang apik pun Gusti Patih ampun rauh. Cukuran apa? Apa tuh? Ke PKB sing apa cukuran keco? Uning niki tuh. Apa tuh? Niki pakaian dinas. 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 Boleh dinas. Yén dicek jangki. Niko. Pak Sujit. Pak Sujit ada. Pak Kejit niku. Mangkin sang lugra titiang. Dados matiosan tata wedanan kodewa non tiang mangkin menawi te wénten tukang ring jero. Napi menawi te kirang titiang, kirang layak titiang. Oh, balik kali. Oh, marah dong rasa. Nggih. Napi kirang ayah titiang. Kéngkén atur agung penjak. Pang sida bakal ngelah menang di Situ Subanglarang. Kalah. Kudang carik tuh bang lah, Paman. Kudang pipil tuh bang, Paman. Kudang emas. Ucul, Inang Léak, niki batu akike. Nang dem kejang ramang. Bang. Jani gelah kanti sing madong jadi. Sing atep gelah jadi. Kadén gelah mati. Waduh. Dados kadi asapunika ring Kordéwa matah pisan. Wénten korék tu. Jagi angetin titiang pangawan. Kau yakin itu ring Kordéwa? Bang? Kawin ke Kordéwa, kawin dong ke Semarang. Tan wénten sios sangkaning kaprajaya, kakenin wiwéka olih Agung Inupura niku. Ya, Kordéwa gaéné teka nika. Kawin Kordéwa kawin ring duk punika. Padah. Asin, Bu. Asin. Asin niku bakeh ya pasti. Besekan nih, besekan. Ya. Yén mbok kita kéngkén itu mabuk. Mangkin sapuniki, titiang tan kirang unaya, titiang kaos bongkol daya, titiang bungkil daya ni, Pak. Kaon kaya ring Pesomaran mangkin walesan. Ida Raka dok mangkin nunggu ngaturang kepada ulang yadnya rika ke Pesaman. Mangkin ledang suwung ring puri Winu Pura. Jak duné mangkin rika, jak maju Ida Yari. Sira wan, jak ngulon rika. Sing ada biyen tu. Kan ada sira. Ada, ada, ada. Wéh. Nah, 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 nah. Wéh, wéh, wéh. Cang benyah. Benyah. Yén suba I Agung konden misi lamun nyepi bang mentas ngencan wicara kajani dia ngadukan. Benyah. Praga. Praga. Magulung-gulungan surya perang ini. Hah, benyet bengkas apa dia? Mawi guna. Ya. Kadén gelah nak uyak omak beli. Uyak engkah. Nabi bener. Rawan. Engkén sudah dia gelah. Laris. Tan Pasaman dangu, né bangantén di posisi atau dia. Pastor. Oh. Resik pisan kekatonan kawéntenan segarané. Sané mahawinan, iraga masyarakatné peduli kaping kawéntenan segara. Nggih, nggih, iya. Né ulian mula cai luung ngayah kapining gelah. Akéngkén satitah gelah. Ngupa pira di posisi nang oleh. Punyang kayu né suba pulau cai ajak ibu lega. Betul. Ngotuang asri. Sami mentik. Bah. Itu tulis. Tuh, lengan. Lengan. Sing ja pelih nyaman sini, nang kelepesan. Tuh. Nah, ini kuat. Kuang bin bedik. Patutné ditu kulin masih punyan-punyan, to yang kuang. Nah. Semén ditu. Siapa? Boleh mengerjakan. Segala batu. Nah, bagian semén. Anggo ngamberin apa dané ro, pang sing onyang tanah lalu. Wit, dia. Yén mondok icang lah dano. Ija apa sing lintuh. Nah, menawi titik-titikné sampun sané ketanem, ketandur, menawi padem. Geng balik. Bin nunas dina. Inggih, mohon. Lamun yo sanra. Mai becik ring nak margi. Lurus. Biang jani nglanturang penyalan. Mapan menyalan di sisin pasih ada loloan. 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 Amun yéh di sisin pasih ké air tawar menuju air laut, kemaduan loloan, yén tain puluh pikiran. Jangan. Pas saja, cai. Tua aja. Yén udah mikir gelah, sing pengen ngiring ya ke posisi cai kan. Gitu. Jangan ngiring gelah. Jos, makan ngecosin loloan. Si Bani. Semangat. Jos, jos, jos. Kemudian lancuran berjalan. Jalan. Gelah ini. Ilmu kegiatan. Iya, dengaran kali ini. Yén monto dalem né gilem ngasih. Iya, mati dia. Nang tolih kaki wong wayo deh. Iya, mati dia. Ore, semangat mara bangun. Tinjak sapoté, jalan-jalan biar kaki itu sehat. Menuju karena iraga suba lansia di atas 50 tahun, olahraga. Ini biar sama aja lo contoh. Yo si saya olahraga, yang ini olahraga. Ayo kan deh. Asam ya, mau duduk kan baca sangat, baca dia. Sehingga bangun ninjak saput, lari pagi, olahraga, olahraga, minum air putih, lansia. Bang sehat. Nah. Setelah olahraga, ngalih kopi acangkir, di darat. Sehat. Tukad loloané linggah méh ada 2 meter. Ada yang sampai tutur ya apa nih? Aduh, aduh. Ampura. Titiang lah penyakit hernia. Ada. Patun gacén metuh. Sing dadi makecos joh. Monto mara tutur, ayo kéné kéto. Ingat. Tugasé pang raga makecos, sing majalaran ban bages, kéwala ban adnyana. Nah, tugasé maburu ditu di Jawa Timur. Mungkin balian taat pribadi ya. Nah, ini mau tahu. Wah, saja. Bé mani ané sebenarnya deh. ban cai kalawan patut. Ritatkala ngelah matulah mani kairing bani kampil duén. Yén gelah takon kén kurangan cai apa ora. Yén mati nang tolih yang motor dalem né. Oh, tak mungkin lah. Oh, kabéh. Bas bobong. Ngiring. Jalan dulu. Wénten rasa anak istri, tau. Yang di posisi ada Oh, ini belum ya, apa? Iwak. Sing ningeh orta, dugas 17 Agustus tahun 2022, juara satu lomba naik pinang. Ini ané ibu-ibu lilin mau bulat nyelit, ya sing nganggon siut mini. Cang tepuk tangan kan. Ure, ure, ure. Bos hun man juara, won langsung baca hadiah. Apa hadiah? Silet. Ulin muklis bos kita janji. Yeay. Saya ngajak masuk sang bidang nih. Nah, kau udah orang. Banyak ada order. Di SMA beli bakso. Peduli. Negak jak dadul. Lawan. Nah, bayangin jani sekat mau intan dari mangku sih. Intan kosong. Coba tekan dulu. Ingat tidak, anak? Apa ya? Kenapa kisi-kisi kupingnya serang ada bungut ya? Macam-macam nih, ada bidangnya. Ada bidang takut. Ciri sing demen inboxing nih. Jangan boxing. Lo lihat kita itu pakai koge no. Jangan milu. Yén ji mangku milu nagih prasida ben nagih. Aku kata ji. Maksudnya? Ampura, sampun madrebé rabi. Sampun madrebé rabi. Kan kuning karuan rabi itu karuan no. Maksudnya? Mungkin di sisi dia tadi ngelang. Apa nih kita ragu nak berusaha gitu. Pun sing nyata gede kan gua. Halo, halo. Yén kéné, mulai harus berusaha. Wah. Iraga ingin mendapatkan sesuatu sing dadi ngidih dulu harus jerih payah sendiri. Ya, pakai kesaktian sendiri aja. Mari kita beli. Mai Pak di samping tiangé. Lan jejani mademenan. Wiréh bénjang tiang lakar luas. Nagih beli ingetin unduké. Dugas malem lalem numpang dokar. Kasakisi sampun. Ulian numpang dokep, tresnané dadi lumur. Dokep, dokep. Tiang rasa bagia. Dadi jaran, makemaran. Jaran muan. Jaran. Lu udah. Sing. To Bapak Kusir dadi saksi tresnané. Bunyi, bunyi. Tadi jaran bikin kambing. Nah, jaran beglung mitra aja kambing. Kambing. Bapak Kusir dadi saksi tresnané. Ingat jak kambing né Pak Lansar. Jak kambing né gelang tu. Ada gelang tu? Ada gelang tu. Apa lagi si kambing? Mundur kenceng main di maman. Udah muda-muda mau banteng ci, sing nyang amat ci. Apa lagi ci kambing? Pesawat nih. Apa lagi ci, Mé? Kambing. Apa lagi kambing? Kambing mula brengsek, kambing. Sing gaé kambing. Masa ditu ngejang kejutan. Kalau kagak ada masalah. Koteka. Apa né koteka? Sebun perité. Pancing sebun perité koteka ben mani mulih. Wangus ini. Panggugut. Juara. Dia, dia, dia. Lawan. Dados durung panggih titiang mriki ring posisi wong pawestri. Nggih, tiang nyingak-nyingak abian bulung tiang aja lah. Madué abian bulung. Nggih, sedang panen mangkin. Kok pun bulung wénten. Kan, bé, ayo ya bisa tiang. Tiang kan orangnya fleksibel. Tapi kan bisa tiang main. Tapi malih durung bisa. Oh, nggih. Eksportir, importir. Madué usaha niki. Nggih, tiang kok pengepul nih paling gedé. Kan ada jani tuh wanita tuh tidak harus gini. Kalau bisa harus begini. Yang kenyap pimpinan juang males-males. Wanita Kita tuh harus kreatif, mampu menghasilkan sebanyak-banyaknya. Nah, iya. Nah, yang apa? Kalau orang yang bisnis, ngirim uyah, kue, gerah, gulung. Mereka kudu negara. Iya, rekening tiangé tangting-tangting, ulian nyolék-nyolék HP. Udah berapa tangan selfie? Raga kan nonton kalau gitu-gitu kan? Eh, itu sih, Kak. Iya. Ngadep lindung. Wéh, ngadep lindung. Sing lindung, cacing. Ada. Ya. Ya. Yén sampun ika pikangkang duwé mau tamu pisan dados pausi niki sampun. Hil, hil. Ya. Dingehan. Pikangkang wong pausi utama tuh. Nah, ya pemberdayaan perempuan. Manfaatkan hasil dari laut itu menjadikan sumber kehidupan dan meningkatkan perekonomian para perempuan. Nika sampun. Makawinan titiang nikah puniki parekan titiang mangda ring pesisi. Patut sampun napi usahane. Nah, nika. Mangda presiden. Cocok, cocok kan, cocok kan? Rumput laut diolah menjadi masker. Kosmetik. Kulit kakil diolah menjadi sabuk. Hei, nah, obat. Obat. Hei, seduk, udah tuh, nyuk, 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 denen. Betul. Amun salep. Betul. Mau obat lengar. Lengar, lengar. Ah, ini saya juga beli, tadi dia mau beli. Tadi kan? Mangkin dumun. Yén parna titiang saking puniki mesana nggih. Nggih. Sampun tetangga sekar nggih. Dados niku niki okan para. Nggih, yang saking Mandara Jati. Saking Mandara Jati. Nggih. Ya, Durjani tiang beli. Titiang uling Mandara Jati. Mancai. Engkén pidan latné. Lingsir-lingsir lah. Oke. Kan wénten kan nak lingsir kari di kulit. Oh, iya. Kan wénten nak lingsir. Aman, aman. Cicing tiang, cicing tiang mau vaksin, Pak. Simpang ya. Jadi adi lebih tapi ini. Nggih, beli saking napi? Beli taler. Minang semeton sareng Déwa. Beli wantah putrane. Oh, wong sang enten. Beli masak itu tumben ketemu sareng semeton. Mriki dia beli simpang beli. Ya. Sayuwakyanipun bentuk pisan jagitan kening biang ini aji kemawon. Duaning kebanda antuk galah. Penyangan beli jagitan. Eh, dia mah ngai lawan plek. Eh, apa itu? Sing dadi makan lawan plek mesliu. Hah? Kena virus. Oh. Doi. Iki. Penyangan beli jagitan ring puri Déwa. Sane mangkin sampun. Pas, pas simpang, sing simpang, bre. Ambil beyang tuh. Ya, beyang. Ngiring tuh. Weh, padahal kan dia pakai ngorto, tapi kayak iki yo simpang. Eh, kayak. Oh, ini harus apa mesin parkir. Sing toge, sing jejak. Iya, ini muda dan ganteng. Ngantek ijo ring cigelane. Sampun wénten ring panepi siring segarane. Di posisi segara. Aduh. Ulian mendog cah ini sing nawang ngantek dijeng. Iya kan? Aduh, ngantek. Ini suba ngantek di swarga loka. Dados di swarga? Iya. Yén sing di swarga, dukapan ada widyadari Nila Tamrin. Widyadari. Bagi nyumakat janggoté jatuh. Éling-éling raga nika buyung Widodari. Luwak main. Apa ja orang ki, jam sing ngugu mau, ngugu mau. Adi, nang tolih kenyem ya, Adi. Ah, niki tan sujén niki. Pangalan les aku. Bojo ada sakit. Wah, itu lagi cekel bener lagi. Wah, budal ini. Madué rabi di puri, mandi mriki nang dia. Ayo, ayo. Aduh. Begitu ngencang. Lawan, lawan. Wéh, ngecang mapupul udah jadi kariron repot. Adi, iya. Jelema bodoh, jelema lengah sing bisa nawang apa sing bisa muka ngangket. Sing kedapetan angin au. Jelema lengah, sing kedapetan angin au. Yang ipun rumah. Alih pertanyaan. Ngiring ke doa. Eh, beli kayu jimpanan ya. Eh, Rowe. Ah, ambil lah waktu. Mungkin ada waktu. Intip yang jaga. Aduh, masih mau nangis. Ada gila kayak gitu. Sebab, sebab apa? Senyap dong. Ngerayu, ngerayu, ngerayu. Puniki carané ngerayu. Nah, nah, gitu, nah. Adi. Adi. Adi sang jegég anak déwa. Adi sang jegég anak déwa. Beli. Beli. Uli di Waringin Sungsang. Beli uli di Waringin Sungsang. Tot nganten ajak déwa kéto naé. Tot nganten ajak déwa. Oh, kéto naé. Ah. Oh, sampunang ajak kéto naé. Bawané. Adi. Adi. Sang jegég déwa. Sang jegég déwa. Bangkok. Bangkok. Ah. Ya, sing bener, Bang. Luh, patut kéngkén. Yén nak luh. Gending, Bang. Yén nak luh. Rayu. Oh, yén sing rayu. Sing ngidang lelor. Makanya rayu. Gelah wong gending lah. Saya wong gending. Gending, iki kono gending lah. Itu nih. Lah gending. Oke. Garuda Pancasila. Dados lagu Aceh. Duh, lagu. Ini nang Melayu. Salam, salam manis. Cara buah manggis. Harus udah suling nih. Wéh, éngkén. Wéh, adi senang-senang. Iya nak gini, suling gitu jangan. Wéh, ini nak. Manis. Cara nak sosok Raja Pati. Raja Pati. Wéh, nak kuda gading, sing selem manis gending. Menik kamar selem, di tengah kamar selem. Salahkah saya membilang? Lebih di tengah barat. Selem-selem manis, cara buah manggis. Yadiastun selem kenyemné manis. Dini manisné, dini manisné, ditu selemné, dini manisné. Cang tetep manis, cai nak selem. Tambah aja selem. Iya, adi kencang. Selem, selem manis. Nah. Cara ejit panci. Suba selem maimuh menyi. Yadiastun cang menyi. Junten ecang, adot jak nyai. Lan jani, aduh nyai. Dengarkanlah nyanyianku ini untuk nyai. Cek cara mering. Cok ini ngigal ngejujuk nih. Udah, udah, rayu, tidak, ini rayu, nah. Oh. Ci yang nambrakang ke jalan Ipan. Mbok Sriani. Ah. Aja nih. Sorry, sorry. Adi ayu. Pak, pak, ting, ting. Gadis sekadar. Niki bungkus. Kesaksian mungkin apa? Awak bu patut tua, bu kelas sakit tujuh dah, sangat-sangat. Kencur aku mau margi cara ogoh-ogoh. Bali, Bali, nguda kéné goban beli. Baik. Bungut nyempang pasang gedé aja tanding. Bunga enak. Tiang sing nyakin beli. Dong, cang nyano, cang sing keberatan. Iluh ayu. Api beli nyempang. Ini man modor, kedelun nyesa. Yén lah bangkiang rencang. Iya lah. Bangkiang cara dereng lilih kan. Lah kan ati, guys. Nyengelah awakné cara bonsai. Ini bonsai tuh. Tuh. Bonsai. Oh. Pokok sadé enak. Oh. Nyengelah susuné nyangkir. kepleset. Yén lamun ngambek. Careton mapil-pilan. Siap, mau. Alam, alam, sakadi anggén rujak. Sentul. Déréng wana ratu titiang gelisan ngilu, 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 ngilu. Jadi lut. Dan lut. Mupuk dijaga duké malu. Déréng seneb. Apa penuh itu seneb? Engkén né, utah-utah. Ada yang aja ngitung, punya ngitung nih, bola. Ya, anggep titiang beli. Yén kadi asapunika lepuh suaran beliné beli. Saking mawon yén sakadi titiang. Becikang meneng beli, beli sakit karena titiang. Baik. Baik. Ada yang sakit. Suaran dué. Ngebas. Nggih. Kejaken basah. Ayo coba apa? Baik. Macam-macam. Beli mangkin dedumun beli. Sampun nyakangi kauh beli rauh. Titiang puniki nak nyantos sapangrauh beli titiang. Beli, inggih nglintang wau beli. Adi, dan Déwa Selatan. Dados kénten? Rauh beli main sing gadegan mulah pangoren akan Déwa. Nah, pejalan beli mancing ke bareng-bareng beli jari lu. Beli waktu rauh kajian sekarang. Nah. Sampun kénten? Kesiab beli. Nepuk duén dewan caplok. Waya mati. Beli titiang. Caplok waya mati. Dados tulung beli kantos padem makan titiang. Titiang nepukin. Buaya mati nyaplok pun. Yén kadi beli malam, beli mati to. Saya mati kan tidak beli titiang. Kemudian di saya mati. Ini masa semeton kapan ragan dewan.